Tuizing ah hi vekin a thu thawn thazaang pe aw thei ding ih kan nunnak lam in hruaitu kan Pathian a hmin. Tuizing ah Pathian thu ih thazaang kan lak tlang ka duhmi cu Thufim bung 23 cang 26nak ih ka fapa na thinlung in pe aw timi thuhla thawi pehpar aw in Pathian thu in thazaang kan lak tlang ka duh. Baibal ka run siar ta ding. Thufim bung 23 cang 26. Thinlung i pe awla na mit in ka lamzin pawl zawt seh. Ka fapa na thinlung i pe awla ka mit in na lamzin pawl zawt, na mit in ka lamzin pawl zawt seh, tiah hitawk Baibal ah hin a timi thu kan hmu. Hi Baibal hi Thufim bung 23 hi kan zoh si le, cang 17 ihsin kan zoh si le, ziang thu kan hmu ti le, pa in a fale pawl hnenah nunau ṭha lo siseh, asilole zu le sa siseh, asilole leitlun sualnak lakah thinlung pe loin amai lam ih thinlung pe ding ih Pathian in a fale pawl in sawmnak hi si ti hi Baibal Pathian thu ih kan hmuhmi le Baibal Pathian thu ih kan zoh theimi, kan zir theimi si. Cunah cun hitawkah, "Feh aw, na thinlung pe aw," tiah a run tinak hi ka thu lamah, ka dan thu lamah, tiah a run ti ih, cu pawl kan run zoh ding ih, a hmaisa ah thlacamnak ka run nei ta ding. A cak kan biak kan Pathian, tuizing ah na thu thawn thazaang pe aw thei ding ih, kan nunnak lam in hruai tla hi Bawipa, kan lungawi tuk, na hmin kan lo thangṭhat si. Amen. Tuizing ah kan ṭul kan tlaksammi taktak in theitu le in cawm theitu cu nangmah na si. Nang in na thu hmangin kan nunnak in cawm in thazaang in pe leh sal hram aw. Kan caan kan nunnak ziangkim na kut sungah lo thlen lo hlan le lo ngen in rundamtu Jesuh Khrih hmin in thla kan cam kan biak kan Pathian. Amen. Pathian thu lamah kan vong feh ding ih Pathian thu kan zir dingmi lamah Baibal ah kan zoh si le, thinlung hi a ṭha lo zawng ih a relnak ziangmawzat a um ih, thinlung hi a ṭha lam zawng ih a relnak ziangmawzat a um ih, a ṭha lo zawng ih a relnak kan ti tikah, tahṭhimnak ah Jeremiah bung 17 cang 19nak ah cun thinlung hi a ṭhat lonak lam a run relmi cu thinlung hi bum hmang a si, ziang hmuahhmuahnak hi bum hmang a si, dam theih nawn lo tiangin a na, tiah Baibal hrekkhat tla cun a ti ih, cule zo in so a damter thei ding ti tla in khaih thu ah thinlung hi bum hmang a si, tiah Baibal Pathian thu in a ti. Cu lawng si loin cuih thinlung cu Ezekiel bung 14 cang 4 in cang 7nak ah cun milem biaknak lam ih a zuangzammi, a feh hlomi thinlung tiah thinlung hi a ṭhat lonak thu a run rel. Cu lawng si loin Siangpahrang bukhatnak bung 11 cang 3 cang 4nak ah cun ziang si ti le, Pathian nung tlansantu thinlung ti hin thinlung hi a ṭha lo zawngin Baibal in a run rel ih, cu lawng si loin Pathian a fehsantu thinlung tiah Salm sung siseh, Tirhthlah, Apostol bung 7 cang 30 le cang 9nak lam kan zoh si le, cucu kan hmuh ih, Thufim bung 14 cang 14nak lam kan zoh si le, khanah cun a dungtolhmi, a zuangzammi thinlung ti hi thinlung hi a ṭha lo lam in Baibal ih in simnak, in zirhnak kan hmuh ih, amah lawngte cu lailak ah thinlung ih a ṭhatzia Pathian thu in hitawk ah tuizing Baibal kan siarmi ah, "Ka fapa, na thinlung in pe aw," tiah thinlung pek ding, thinlung hi a borhhlawh, a ṭha lo, mi a bum, Pathian thu ihsi a pialmi ti a ti lakah, "Ka fapa, na thinlung in pe aw," tiah thinlung hi Pathian in dilnak thu Baibal Pathian thu ah kan hmu leh a si. Cucu Baibal kan zoh si le, Pathian in ziangvek thinlung a duh timi khal hi Baibal in ziangmawzat in zirh ih, Baibal in ziangmawzat in sim si. Pathian in a duhmi thinlung, Pathian in in duhsakmi thinlung cu ziangvek si ti le, Salm 51 cang 17nak ah cun Pathian ih a duhmi thinlung cu a kekkuaimi thinlung hi Pathian ih duhmi a si, tiah Baibal Pathian thu in in sim si. Hitawkah na thinlung in pe aw a ti tikah thinlung kekkuai thawi Bawipa hnen kan kir si cun thinlung kekkuai hi Bawipa ih a duhnak thu le Bawipa ih a cohlannak thu Baibal Pathian thu ah kan hmu si. Cu lawng si loin Baibal in in sim hrihmi cu a tangdormi thinlung hi Pathian in a duhnak thu Bible ah thukham hlun ah siseh, thukham thar ah siseh, tampi kan hmuh i, James bung 4 cang 10nak khalah khai thu kha kan hmuh i, Pathian a duhmi cu a tangdormi thinlung si. Thinlung a ṭha lo kha Bible in cuvek thinlung cu bumhmang a ṭha lo ti, Pathian a tlansantu thinlung a ti rero lai ah thinlung hi a ṭha lam zawng i a relnak ziangmawzat a um i, cu lawng si loin thinlung zate Pathian a rinsantu thinlung tla hi Bible Pathian thu in in duhsakmi, Bawipa ṭihnak thinlung a neitu, Bawipa rinsannak thinlung a neitu tla hi Bible Pathian thu in in zirh, in duhsakmi thinlung a si. Amah lawngte thufim sungah cun khavek lam kha in ron simmi si lo i, ka ron sim zo kha ziangvek thu ka ron sim ti le, nunau ṭha lo lakin, zu le sa lakin, khavek i thinlung peng lo dingin, leitlun thil lak i thinlung peng lo ding i, Bawipa lam i thinlung pe ding hi Bible Pathian thu in in zirhmi le in simmi si. Pathian hi voikhat a hnen i thinlung kan pek hi kan dam sung hrang i rin ding si lo i, Pathian hnenah in kan thinlung kan pek cingcing le kan hlan cingcing ding hi Pathian in duhsakmi si. Voi tampi ah Pathian hnenah kan thinlung kan hlan i, kan thinlung kan hlanmi hi kan la sal cingcing, asilole a duh lo zawng tuahnak ah kan hmang cingcing si. Tahṭhimnak ah Thufim tui kan ron siarmi bung 23 kha cang 17 ihsin kan ron siar a si le, misual pawl, miṭha lo pawl lakah ziangvek thinlung put kan nei ding, kan thinlung cuvek pawl lak ihsi kan thinlung kan kilkhawi, kan kilhim a ṭul zia hi Pathian thu, Bible Pathian le kannih cu Pathian in duhsakmi cu misual pawl, miṭha lo pawl vek i va nung loin kannih cu Bawipa ṭih le amai hrang i ṭhahnem ngai zet i nung ding kan sinak thu kha hitawkah cang 17nak le cang 18nak ah in zirhmi si. Bible in in simmi cu misual, miṭha lo pawl lak ihsin na thinlung hi amai lamah, keimah lamah ret aw ti hi Bible Pathian thu in a fale pawl kan nunnak ah in sawmmi si. Tuihsun ah duhdawtmi nu le pa, u le nau le nu, Bible in in sawm vekin kan thinlung hi Bawipa duhdawtnak ah asilole amah ṭihzahnak ah amai lam i thinlung put ding kan neih ding hi Bible Pathian thu in in duhsakmi si. Cule cang 19 in cang 21nak tiang ahcun na thinlung lamzin dik ah fehter aw tiah thinlung kha lamzin dik i fehter ding Bible in in sim le, lamzin dik ti le zu le sa sualnak lak ihsin kan thinlung hi Pathian thu hmang i kilhim ding hi Bible in in duhsakmi si. Sual thil ṭha lo misuaksual pawl lak ihsin siseh, zu le sa lakin siseh, Pathian thu in kan thinlung hi kilhim ding hi in duhsakmi si. Cucu cang 22nak ah Bible in in ron sim hrihmi cu ziang thu in sim ti le, kan thinlung kha nu le pa ṭihzahnak ah Pathian ṭihzahnak kan hman ding kha Bible Pathian thu in in sim leh lala kha kha kan ron hmuhmi si. Cule cang 22nak si kha, cang 23nak ahcun thutak cu leiawl ah zuar nawn hlah aw timi kha bung 23, cang 23nak ah khan si. Ziangah kan zuar thei ṭheu ti le, miṭha lo pawl umdan cawngin le asilole zu le sa le leitlun nomnak lakah thutak Pathian thu kan theihmi hi kan zuar sual ṭheu ruangah cucu Bible Pathian thu in in ron simmi le in ron zirhmi si. Cule cang 26nak ihsi cang 28nak tui kan ron zohmi kha cu ziang a si ti le, siatnak thil ṭha lo lak i in hruai theitu nunau ṭha lo lak ihsin na nun kilveng awla na umdan kilveng aw ti hi Pathian thu Bible in in simmi si. Cuvek lamah na thinlung ret loin, ka fapa, na thinlung in pe aw tiah Thufim cangantu in Pathian fale pawl kan nunnak ah in dilmi le kan nunnak ah in ngenmi cu amai lam i thinlung kan pek ding le amai lam i thinlung put dik kan neih ding hi Bawipa in a fale pawl kan nunnak ah in duhsakmi si. Solomon i thuanthu tawitein ron sim ta ka duh i, Siangpahrang bu khatnak bung 3 cang 14nak ah khan, Siangpahrang bu khatnak bung 3 cang 14nak ah khan, Solomon siangpahrang kha Pathian in temple a sak zik zawng ah khan a thinlung amah ih hnen ih pe dingin a rak dil si. Cule Siangpahrang bu khatnak bung 6 cang 11 in cang 13nak ah biakinn a sak rero lai ah, "Ka fapa, na thinlung in pe aw," tiah amah ih lamah thinlung pe dingin Pathian in a dil lala a si. Cule Siangpahrang bu khatnak bung 9 cang 4 in cang 9nak ah biakinn a sak ṭheh lam khalah, "Ka fapa, na thinlung in pe aw," tiah Pathian in Solomon hnenah temple a sak thawk ah, a sak lai ah, a sak ṭheh zong ah a thinlung a zaten amah ih hnen ih pe dingin Pathian in tu le tu a ngen si. Cuvekin tuihni ah zumtu Pathian fale khal hi kan thinlung amah ih hnen lamah pe ringring dingin a fale hi in ngen si. Ziangahtile vei tampi ah leitlun thil ah si maw, taksa duhnak ah si maw, nom duhnak ah si maw, kan thinlung hi kan rak pe pang ṭheu hi amah ih hnen lamah kan thinlung kan pek ringring ding hi Pathian in a fale pawl kan nunnak ah in duhsakmi si. Solomon hi Siangpahrang bu khatnak bung 6 cang 30 le cang 8nak kan siar si le, Pathian biakinn a saknak ah khan kum 7 sung a rei thu kha Baibal Pathian thu ah in sim hi. Cule bung 7, Siangpahrang bu khatnak thotho bung 7 cang 1nak ah khan a nupi le pawl inn a saknak kha kum 13 a rei thu Baibal ah in sim si. Solomon siangpahrang in Pathian inn hrangah, Pathian inn saknak ah a teima zet, ṭhahnem a ngai zet tiah Baibal ah in sim nain, biakinn saknak ah kum 7 si, a nupa hrangah hin kum 13 a caan a hmang tinak tluk si. A si ahcun run sim ka duhmi cu Pathian hnen ih a rak pe aw zet, a thinlung a pe kan ti lai hmanah ziangmaw zat in innsungsang lamah siseh, leitlun thil lamah siseh, nasa zetin a thinlung a rak pe si. Tuihni ah leitlun hi a ṭhangso deuh deuh ih, cuih leitlun ṭhangso deuh deuhmi ih a ummi Pathian fale pawl khal in Pathian duhdan lam le Pathian thu lam ih thinlung pe loin leitlun ih thinlung pek ringring hi a rak olte si. Keimah khal ih Pathian rian rero cingin Pathian thu ah ka thinlung za ah za pe loin leitlun lam ih thinlung rak pek olte si. Bawipa in in duhsakmi, a fale pawl kan nunnak ah in duhsakmi cu leitlun lamah kan thinlung pek si loin Bawipa hnenah, Bawipa lamah kan thinlung kan pek ding hi Pathian in a fale pawl in duhsakmi si. Ziangahtile Solomon kha a thuanthu kan siar tikah riahsiat umza zetmi cu a thuanthu a thawk lamah cun a thinlung Pathian hnenah a rak pe nain a thuanthu cem lamah cun a thinlung Pathian hnen lamah pe loin leitlun lamah a si lo le a innsungsang lamah a thinlung a rak pe si. Vei tampi ah nuntu khuasaknak hi rong har deuh deuh si la, tu tla hi COVID-19 hi ziang tiang a thleng ding ti hi kan thei lo ih, India ram khal le karh deuh deuh, Kawl ram khal le karh deuh deuh thinphang hi kan si. Ziang tiang a thleng ding ti kan theih lo tikah hin, tu ah kum khat maw, kum hnih tla maw rong thleng sehla, nuntu khuasaknak ah ziangmaw zat hi sum le pai ah kan harsa deuh deuh ding si. Cuih sum le pai kan harsat deuh deuh tikah cun Pathian thu lam ih thinlung pek aiin leitlun lamah maw, taksa duhnak lamah maw thinlung rak pek hi a ol zet ṭheu ding si. Tuihsun ah Pathian in a fale pawl in duhsakmi cu kan thawknak lam lawngah si loin, a lai lawngah si loin, a cem tiang kan thinlung hi Bawipa ih lam ih kan pek ding le amah ih lam ih kan pek ding hi Pathian in a fale pawl kan nunnak ah in duhsak bikmi si ti hi Pathian in a thu hmangin in zirhmi si. Asile Pathian a fale pawl cu cuti a si cun ziangvek thinlung kan neih ding saw in duhsak ti le, Baibal ah in duhsakmi cu mi piangthar Pathian fale pawl kan neih dingmi thinlung in duhsakmi cu Daan Peksalnak bung 11 cang 13 ah cun thinlung zate amah kan ren ding hi in duhsak si. Vei tampi ah Bawipa ka rian nain, Bawipa kan rian nain, kan thinlung zaten Bawipa hi kan rak rian ṭheu lo ih cucu a poi si. Rian timi hi Lai ṭong hi a ṭha zetmi si. Rian ti cu amah ka rian ti ahcun amah ih hrangah ka nung tinak tluk si. Cupa si kei cu ka ren ti ahcun amah ih in fialnak le amah ih duhduh dan in ka nung tinak tluk si. Pathian fale pawl Pathian ih in duhsakmi cu kan thinlung zate amah kan ren ding hi in duhsakmi si. Cu lawng si loin in duhsak rihmi cu Daan Peksalnak bung 30 cang 6 khalah, Matthai bung 22 cang 30 le cang 7nak khalah in simmi cu ziang si ti le, thinlung zate Bawipa duhdawt si. Bawipa hi kan thinlung zate kan duhdawt lo ahcun Bawipa thinlung zate ren tla hi ol lo si. Vei tampi ah Bawipa ka lo duhdawt kan ti hi kan duhdawt nain kan duhdawtnak hi tah theih sila cu Pathian in tuihni ah hin in sim sila in duhdawt ngaingai lo ti in timi rawngbawltu hi ziangmawzat kan um ding si. Cuvek zumtu hi ziangmawzat kan um ding si. Tuihsun ah kan nunnak ah hin kan check awk dingah Pathian thu in duhsakmi cu, "Ka fapa, na thinlung in pe aw," tiah Baibal in ti vekin kan thinlung ih zaza Bawipa kan pe ding ih Bawipa kan duhdawt ding hi Pathian thu in in duhsakmi thinlung put hi Baibal Pathian thu ah in zirhmi si. Cu lawng si loin Siangpahrang bu khatnak bung 14 cang 8nak ahcun thinlung zate amah thlun si. Bawipa kan thlun kan ti ahhin thil dang duhmi le thil dang beiseimi nei in Bawipa hi kan rak thlun pang pei ti hi Pathian thu Baibal in in simmi si. Matthai bung 20nak ah, Matthai bung 19 a cemnak lamah khan mi pakhat hnenah khan Jesuh in hitin thu a sim ih, milian tlangval pa in Jesuh thawn an ton awk tikah Jesuh in thu a simmi cu, "Na neihmi pawl va zuar awla i thlun aw," tiah a ti, mithmai sia in a tlan kha bung 19nak kan hmu si. Cule bung 19 a cem lamah Peter in hitin Jesuh thu a sut, "Bawipa, kannih cu kan neihmi tintian tlansan in, ziangkim tlansan in kan lo thlun si khaw, ziang so kan ngah ve ding?" tiah Jesuh hnenah khan khatawkah Peter in thu a sut. Cule bung 20nak kha khai thu thawi pehpar aw in Jesuh in a phitnak si, Jesuh in a lehnak si. Cucu ziang si ti le, zing ih a ṭuanmi khal, sun ih a ṭuanmi khal, zanlam ih a ṭuanmi khal kha hitawkah lo neitu pa in paisa bang rep ih a pek tikah, zing ih a ṭuanmi khal nga mu, sun ih a ṭuanmi khal nga mu, zanlam ih a ṭuanmi khal nga mu tiah hitin ṭongnak kan hmang ṭheu. Kha kha an ṭuan tam le an ṭuan mal lam Baibal Pathian thu in simmi le Baibal Pathian thu in zirhmi si loin, Baibal in zirhmi cu ziang in zirh ti le, hi an ṭuan man peknak cu an ṭuan tam le an ṭuan mal si lo, lo neitu pa, hitawkah hna neitu pa ih a duhduh, a duhdan ih pek ding a si ti kha Baibal Pathian thu in zirhmi si. Cu si ruangah kan thinlung zate amah kan thlun ding hi Bawipa in a fale pawl kan nunnak in duhsakmi si. Voi tampi Pathian fale pawl kan nunnak ah kan ṭhelh ṭheumi cu Solomon cun a thoknak ah a thinlung Bawipa a rak pe, a lai ah Bawipa a pe, amah lawngte a netnak lamah a thinlung Bawipa lamah pe loin a innsungsang lamah asilole leitlun thil lamah a thinlung a rak pe si. Pathian thu in duhsakmi cu kan thoknak ah ziangtluk in Bawipa hrangah kan pe aw ti hi a poimawh bik lo. A lai ah ziangtluk in kan thinlung kan pe ti hi a poimawh bik lo. A tawp tiang Bawipa hrangah rinum tein kan pe aw maw ti hi Bawipa kan ṭuan tam le kan ṭuan mal ai in Bawipa in a net tiang rinum te amah kan ren ding le amah ih hna kan ṭuan ding hi, amah kan thlun ding hi in duhsakmi si ti hi Baibal Pathian thu in duhsakmi si. Cu lawng si loin thinlung thawi pehpar aw in Baibal ih in zirh hrihmi cu bung 26, Daan Peksalnak bung 26 cang 16nak ah hin thinlung zate a daan thlun si. Pathian a lo duhsakmi, Pathian in duhsakmi thinlung cu kan thinlung zate Pathian ih daan thu pawl kan thlun ding hi Baibal Pathian thu in in duhsak si. Asile tuihsun ah duhdawtmi nu le pa, u le nau le, vei tampi ah Pathian thu kan theihnak ah ziangmawzat kan thei, Pathian thu ziangmawzat kan ngai nain Cuih Pathian thu kan theih kan ngaimi hi vei tampi ah kan nunpi ṭheu lo si lo so. Bawipa in in duhsakmi cu thinlung zate a dan kan thlun ding le a thupek pawl kan thlun ding hi a fale pawl kan nunnak ah in duhsak bikmi si ti hi Baibal Pathian thu in zirhmi si. Asile tuihsun ah kan suh awk ding le Pathian thu in pumpak kan nunnak cio ah suh awk ding in duhsakmi cu kan thinlung hi zawi lamah kan pe i, ziang lamah kan pe i, ziangtin so kan pe. Thufim cangantu in bung 23, cang 26nak ahcun, "Ka fapa, na thinlung in pe aw," tiah thinlung pe dingin a rak ngen si kho. Cuih thinlung pek ding ahcun, leitlun sualnak, tisa duhnak, zu le sa, nunau mipa sualnak lak ihsin Bawipa i lam hoi i, Bawipa i lam i thinlung kan pek ding hi Pathian in duhsak si. Asile kannih teh tuihni ah cuvekin kan hmaiah cuvek dinhmun va tuah ding um sila, kan thinlung hi zoi hnenah kan pe pei. Kan thinlung hi Bawipa i lamah maw, tisa duhnak lamah maw kan thinlung kan pek ding ti hi kan nitin nunnak ah kanmah te kan buk aw ton le kanmah te cuai kan thlai awk ton ding hi Pathian in a fale pawl kan nunnak ah in duhsakmi si. Vei tampi ah keimah khal hi ka rawn aw ṭheu i, keimah khal hi ka sut aw ṭheu i, Bawipa hi ka thinlung zatein ka duhdawt maw? Asilole Bawipa i lamah ka thinlung ka pe maw? Pathian ka rian ti rero cingin ziangtin so ke ka kar ti hi keimah khal ka nunnak ah ka suh awk ṭheumi si. Tuizing ah duhdawtmi nu le pa, u le nau le, Bawipa i dung kan thlunnak ah, Pathian thu i ke kan karnak ah, Pathian in duhsakmi cu kan thinlung hi a zate amai lam i kan pek ding le amai hnen i kan pek ding hi Baibal Pathian thu in duhsakmi si. Mi tampi in Pathian thu ah, Pathian hnen lamah si loin, leitlun lamah, leitlun thil ah taksa nomnak rori buaipi in cu lamah kan thinlung kan pe i, cuvek hi Bawipa in a fale pawl kan nunnak in siang lo si. Hitawk thufim i, "Ka fapa, na thinlung in pe aw," a ti vekin Pathian fale pawl in amai lamah kan thinlung kan pek i, "Na mit hin ka lamzin pawl zawt seh." Pathian in a fale pawl in duhsakmi hi kan mit hi thil dangdang ah hoi loin, nunau mipatnak lamah siseh, thinlung sualnak lamah siseh, asilole zu le sa lamah siseh, khavek lamah kan thinlung hoi loin, Bawipa i dan thu ah, Bawipa i thu lam i kan thinlung kan peknak dingah Pathian thu kan zate hrangah mal in sawmsak hram seh. Amen. Lungawi.